เอาอีกอันหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เอาทั้งบ้านอันหนึ่งนะ Kaji wa sai ya ndai ten kaw na, anhte Esther Gauri Nang Seng San hpe e, Esther, shut wa ma re ma yang, Esther Gauri Nang Seng San hpe e, Karai Kasang hpang de e akyu hpyi ap ai, ma dai daw let mat la ai, chyeju shakawn hpawng hte, kawa rai nga ai hkungtau Jawa Zau a ladu hkrum ai shangai nhtoi wa hku ai chyeju shakawn hpawng mung rai nga hku re. Dai rai majaw, shan nu wa ni Karai Kasang a chyeju hkam la lu ai lam hpe e, shi sha langai sha rai na hku re da, dai rai majaw, shi Karai Kasang kaw akyu hpyi nna hkam la lu nna, ndang chyeju shakawn let ya, hkawm sum lang pyi galaw mayu hku rai nga, ya dai ni gaw, masha mung hkum, kungwoi sara ning yawng hkum re, shaloi yawng mu di di, kalang mi bai, Karai Kasang a chyeju shakawn akyu hpyi la lam rai nga ma li ai. Dai rai majaw gaw, anhte chyeju shakawn nawku daw jau, anhte sit shang wa na matu, anhte myit masin hpe hkyen lajang saga. 127 gungdawn 3 hpe hti na re. Yu mu, kashu kasha gaw Yehowa jaw ai sali wunli rai nga ai, kan a nsi naisi shabrai zawn rai nga ai. Yu mu, kashu kasha gaw Yehowa jaw ai sali wunli rai nga ai, kan a nsi naisi shabrai zawn rai nga ai. Akyu hpyi la ga. Tsawra ai Madu Karai Kasang, anhte Wa e, Wa a chyeju hpe shakawn ga ai law, dai ni November 22 bat hpang kru ya shani nhtoi du hkra, nang wa tsawra ai kashu kasha ni hpe ngwipyaw hkam kaja ai hte nhtoi jan ningnan hta e sak hkrung hkawm sa nga shangun ai majaw, chyeju dum ga ai law. Ya dai na de, aten ladaw hta rai timung, anhte tsawra hkungga ai du kaba Gauri Zau Seng, yan jan shan dinghkawn tawng a kasha alat, hkungtau Jawa Zau hte jan maran htu sa, yan hpe e jaw ya ai, shi sha ma Esther Nang Seng San hpe e, Karai kaw e akyu hpyi nna, shi hta gaw dum nta madu ni hku nna e akyu hpyi ra ai lam hte, sakse hkam mayu ai, chyeju shakawn mayu ai lam ni hpe e tsun aten re. Dai ni Karai Kasang a chyeju a jaw, anhte Chiang Mai kaw nga ai anhte jinghku jingyu ni, manaw manang ni, makyin jahku ni, hpung masha, nawku hpung masha, WCC kaw na, Emmanuel kaw na, laga nawku hpung masha ni, anhte hpe hte ni nawn ai hpung masha ni yawng hpe shaga la nna, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lamang hte sakse hkam mayu ai lam ni nga ai re. Ndai dai ni gaw anhte Karai Kasang a mauhpa shaman chyeju anhte ngai na dinghku kaw lu la ai lam hpe sakse hkam mayu ai re, ndai hpe ja ja Karai Kasang hpe akyu hpyi shakawn la mayu ai. Ndai sakse hkam ai lam gaw ndai kasha ya anhte lu la ai, ya shata hkawng hpring sai, ya hkawng masum ya pyi lai wa nga ai. Rai timung, anhte dai daw lai mat ngu na, sahtawng htu ngut sai, dai daw lai mat gaw dai ni la ai re. Anhte hpung masha ni a man, nawku hpung masha ni a yawng chye ai, an hkawng kasha numsha ra ai ngu. Kyu hpyi lakying gaw, ma garai n lu ai kaw na, numsha ngai bai ra ai. I, shi na kahpu bawk gaw ya 8 ning 9 ning de shang sai, tsumra gang sai. I, an hkawng gaw Ka ndai lam sha lahkawng hte, an nau ni kaw na magam shawng e lu ai lam, magam manaw lam sha lahkawng, ya nye kanau Zau Krawng lu ai magam manaw lam sha lahkawng, nye kanau Mala lu ai magam lam sha langai. Dai re ai majaw, anhte gaw lam sha sahte, an nau ni gaw lam sha hpe hpai rai taw nga. Dai re ai majaw, lam sha nga kadai shangai wa tim lam sha, lam sha re ai majaw, an hpawng gaw ma langai law ra ai, rai tim ndai rang gaw, num kasha ngu ra ai. An nau ni hte shakai du jang gaw, an nau ni gaw magam manaw mala nga yang she, ma kaw lu ai, ma lu lu ai. Dai re ai majaw, loi gaw, an hpawng a dinghku gaw, nnan ma shangai ai, magam shangai kaw na ga shangai ai. Ye, manaw mung ga la na shangai. Dai re ai majaw, Sara Wun tsun ai, bai lu ai ma gaw, jahtum rai sai, ga gaw n mai sai, ga na shangai gaw, dai ram, dai na kanu mung asak tsumra kaba sai. Dai re ai majaw, bai myit mada na lam gaw n nga sai. Nga majaw, grai gaw tsang ai, rai timung, Karai Kasang gaw kyu hpyi ai. Anhte Mawshe group ni grai chye gaw, anhte dinghku kyu hpyi na matu tsun ai rai, numsha, numsha shangai na hku, numsha shangai na hku ya hpyi ai. I, ma rai n gun ai kaw na numsha shangai hpyi re. Ma gun wa ten hta mung, kan yu hte amyu myu tak ai i, numsha kun la kasha, nkau mi yu yang gaw la kasha, nkau mi yu yang gaw numsha nga, rai timung, anhte gaw numsha, ngai ramma ni hte tsun da ra nga, shut gaw shut wun, anhte hpung tara hku na shut na, ngai numsha lu yang gaw wa shan, wa langai daw na, ju jaw na ngu da ra nga, dai majaw galoi mung, numsha lu kaw na, abeng ni hte hkrum yang gaw, wa shan, wa shan, galoi mung hpyi taw nga, shan ju hkrai hpyi taw nga, anhte WCC kaw na ramma ni mung dai hku rai, ngai mung numsha ra na gaw, jaw na ngu kau ai. I, dai ram jaw, dai na gaw, wa shan nan jaw na, wa chyang shan nan re, anhte Jinghpaw kahtawng, makau na Lahu ni rem da wa re, anhte Jinghpaw kahtawng gaw, Jinghpaw ni rem da wa, ma taw nga ndai lapran. Dai re majaw, ndai kabu na tsun ai re, sakse hkam ai lam langai mi re, an hkawng gaw, myit hta gara hku tim numsha lu na ngu hkam la, shi kanu mung, ma gun wa kaw na, la kasha arung arai tsep gaw n yu ai, mari mung n mari, numsha arung arai sha shajin mat wa ai. I lam ma tam shut yang gaw, masha ni hpe yawng kumhpa jaw kau ra na rai nga. Rai tim, Karai Kasang gaw an hkawng hpe hkum tsup ai shaman chyeju, i masha ni gaw lu mayu tim n lu ai ni nga ai. Lu ai nga tim la kasha chyaw chyaw re ni nga ai. Lu ai nga tim numsha chyaw chyaw re ni nga ai. I, rai tim, an hkawng gaw masum sha mai lu ai nga majaw, nambat masum gaw Karai Kasang a shaman chyeju a jaw, numsha lu la ai. Ndai gaw, hpyi na lu re ngu, Karai Kasang shaman ya na lu ai re ngu hpe hkam la ai. Dai gaw, kaja nan hkam la ai. Anhte, ndai, anhte kyu hpyi lakying gaw, Karai Kasang gaw hpyi yang gaw, jaw nan jaw ai, ngu anhte sakse hkam mayu ai re ndai. Hpe tsawm htap ai, numsha, masha ni yu yang pyi ngai hte ai, n bung, n bung, ngai hte bung yang gaw ngut sai nga ra nga. Rai tim, Karai Kasang a shaman chyeju a jaw, ngai hte mung kachyi mi gaw bung ai. Dai na tsawm htap ai numsha lu la ai. Dai majaw Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai re ai, dai ni ngai an hkawng an dinghku hkrai sha shakawn yang mung, n ma ai. Dai re majaw, nye manaw manang ni ngai hpe hku hkau taw nga ndau na, hkai malik du re, i, shi mung anhte hpinawng, hpinawng, anhte na kahpu kanau, htai mung kaw na lisu re, i, ya shi mung ndai gaw, dai ning laman sha, magam gun ai asak 60 ning hpring na hkring ai, dai ning laman sha re, malik du kaba re, shi ma, nang ngai ning de kyu hpyi nga na na, dai ni gaw lu hkra sa, shi ma sa, shi manaw manang ni hpe ma shaga sa wa na nga. Dai majaw, ning de kabu lawm ai, du sa ai, anhte WCC kaw kanu, kawa, shawng woi hpaw mat wa ai, Karai Kasang hpe, dai ni anhte n shingda, shingda yang gaw, anhte sara kaba, Doctor Kam Seng hte mung hkrum na, shing lu na mung n shadu ai. Ning re, shaman chyeju anhte myit da ai lata da nhtoi hta sara kaba ma wa lawm lu ai majaw, Karai Kasang hpe mung chyeju shakawn ai. Lama anhte sara wunawng nawng mai n hkawm mat yang gaw, sara kaba hte mung n ang na re, ndai prat sara hkawm taw nna, anhte ndai htawt hkrai htawt, galaw na ngu yang hkungran poi nga yang, hkungran poi hpe shawng jaw kau re, anhte gaw lu da sai re majaw, gangwi di ga ngu masha ni law hkungran ra re majaw, ramma ni hpe shawng usa jaw kau ai lam ni nga ai. Dai re majaw, dai ni ang sha-a, anhte tsawra hkungga ai sara kaba hte mung, ning rai na, Karai Kasang hpe rau sha sa jawm nawku lu ai, Karai Kasang hpe rau sha kabu ai shakawn ai lam anhte lung-mang lu la majaw, grai chyeju dum ai. Karai Kasang a, anu wa ni a ndai dinghku hta ning rai hkum tsup ai shaman chyeju jaw ya Karai Kasang hpe mung grai chyeju dum ai, ndai lam hpe anhte hpe ja ja kyu hpyi karu ya rit ngu na saw shaga ai, kanu, hkum tsup sai, chyeju kaba sai. Kawng langai hpe e Karai Kasang hpe jawm shakawn ga, Mahkawn hti hkum 52 hpe e anhte ni jawm shakawn ga. Dai ngut ai hpang, dum nta madu ni a matu hte, ma Isan Nang Sen San a matu anhte sara kaba Doctor Kam Seng She kaw nna e kyu hpyi shaman ya na re. Dai ngut ai hpang gaw, anhte Karai Kasang a mungga hpe e bai matut na na la lu na re. Kyu hpyi ga. Anhte hpe tsawra ai Madu Karai Kasang Wa e, nang wa anhte shinggyim masha ni hpe hpan da nna, asak sumri sindang jaw ai hte, chyeju kumhpa mung nang jaw ya nga ndai. Wa Karai Kasang e, nang wa dai dinghku rai nga ai, Hpungtau Ji Wa Zau hte asan yan a dinghku hpe shaman chyeju laksan jaw ya ndai majaw chyeju dum ai. Shan lahkawng mung, nang wa matsan dum ai, nang wa shaman chyeju a lam hpe yawng a man e sakse hkam nga ma ai. Wa Karai Kasang e, nang wa jaw ya ai kana nsi nai si rai nga ai, Dori Nang Seng San hpe e du la ai majaw, nang wa hpe e chyeju dum ai. Nang wa shaman ya ai chyeju gaw, galoi mung kaja htum ai rai nga ai. Shan hpe shadang sha lahkawng shawng jaw nna, ya jahtum e shada 10 sha jaw ya majaw, shan a dinghku hta e hkum tsup ai dinghku tai wa sai hpe mung, shan hkam la nga ma ai. Dai re majaw, Wa Karai Kasang e, shan hpe shaman ya rit, shan kanu kawa tai ai shaloi, nang Wa kaw na nyan hpaji hte e kanu kawa tai nna, ma a hkawm sa ang ai lam hta e sharin achyin ya lu u ga, nang Wa shan hpe n-gun atsam jaw ya nit, nyan hpaji jaw ya nit. Wa e, shan lahkawng sha n rai, shan hpe shangai chyinghkai ai du jan hte du wa nga rai timung, nang Wa shaman ya rit. Hpu kanau ni, sumtsan kaw nga ai ni, yawng hpe mung dai na dum lu ai, ndai zawn ai chyeju dum ai aten hta e, yawng hpe dum let, nang Wa a chyeju hpe shakawn ai re. Wa Karai Kasang e, dai chyeju dum ai aten hpe nang Wa grau nna laksan shaman ya rit. Ma rai timung, kaja htum ai hku nna asak hkrung lu u ga, shi kaba wa ai shaloi, nang Wa myit ra ai hku asak chye hkrung nna, shi a asak aprat hpe mung, nang Wa hpe ap nawng ya ai shi sha tai u ga, nang Wa lam madun ya rit, shi hpe hpaji byeng-ya hte galu kaba wa shangun ai hte maren, nyan wenyi lam hta rai timung, atsawm sha galu kaba sa wa lu u ga, nang Wa lam woi ya rit. Wa Karai Kasang e, kanu kawa tai ai gaw, nang Wa jaw ai chyeju majing rai nga ai. Nang Wa anhte a kawa tai ai hte maren, kashu kasha ni a matu, nang Wa kasi la nna, kawa tai lu u ga, kanu tai lu u ga, shaman ya mi. Ma, nang seng san e, Yehowa nang hpe bausin nna shaman ya u ga. Yehowa shi a htoi kabrim ai myi man nang hpe jahtoi ya nna, shi a tsawra n gaw n gawai ai myit nang hpe madun u ga. Yehowa nang hpe mada mara nna, simsa ngwipyaw ai chyeju a jaw nga u ga law. Amen. Dinghku a matu akyu hpyi ya ai anhte sara kaba hpe grai chyeju dum sai hku re. Ya ndai ten hta gaw anhte hpung up sara Manaw Nawng Mai kaw nna e Karai Kasang a mungga hpe e n-gun jaw la na re, dai ngut ai hte ma dai daw ning mat hpe mung matut nna ap ya na re. Karai Kasang hpe chyeju dum ai, hpungtau jawa zau hte jan, htu san, yet nu wa ni hte rau, Karai Kasang hpe chyeju shakawn na hkaw ahkang bai jaw majaw kabu hku re. Hkrum tsup ai shaloi, Karai Kasang mungga lu la na mung ahkyak ai. Esta nang seng san a dai daw let mat jaw ai aten hta, shi sha nang seng san jaw gaw, hpa n chye na ai, rai timung, Chyoi pra ai Wenyi shi hpe lam woi ai, kanu yan kawa, anhte kabu lawm ai ni, Karai Kasang mungga lu la na ahkyak nga ai, dai majaw mungga chye na na matu akyu hpyi ga. Anhte hpe mai kaja hte lam woi ai Karai Kasang e, dai na rau sha, hpungtau jawa zau ni saw shaga ai majaw, rau chyeju shakawn hpawng hta akyu hpyi lawm nga, anhte langai hkrai Karai Kasang mungga bai hkam la yang, mungga chye na lu ai wenyi machye machyang lu la shangun ya rit, tatut asak hkrung ai shaloi n-gun tai u ga, nhtoi tai lu ai chyeju mung, mungga kaw na lu la shangun ya mi. Anhte hpe tsawra ai majaw shagying shadan la nga ai Madu Yesu Hkristu mying hta akyu hpyi ga ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Karai Kasang hta chye kadai n chye, Adam mung n chye, Ewa mung n chye, anhte rai mung chye na n re. Rai timung, hpa rai hpan ai hte, Hpa gaw yaw shada lam hpe masha gaw gau ngwi gau ngwi chye wa, chye wa na bai mau, chye wa na Karai Kasang hpe chyeju bai shadum, re ai hku nna Karai Kasang hte grau ni wa rai nga. Adam shi hpe nnan hpan ai shaloi, a myit na pyi n chye, Ewa hpe hpan ya shaloi mung, hpan ai hpan ai kun, chye yang hte chye na, hpa n chye, Karai Kasang lajang ai lam hpe kadai hpa n chye. Karai Kasang lang ai myihtoi ni mung, Karai Kasang tsun shangun ai hpe hkan tsun yang, hpa n chye da, hpa majaw tsun shangun ai kun mung n chye. Shi tsun da pyi malap kaw byin wa ai, aw, moi ngai tsun ai ndau hte rai nga. Ndai tsun yang, i ba dum dum re i, i malap kaw hte jaw jaw re Karai Kasang lai. Malap kaw n rai sam sai ngu yang, shaman ya ya re. Dai majaw kalang lang gaw, myit mu myit hkut ai ngu ndai kaw na hpang ai i. Ya, anhte gaw jawng ma tai jang, jawng laika de bai di yin yin re yu ga le. Jawng laika n tang ai hku rai nga, manang ni ra maram ngai anya ai. Hpa majaw i ga majaw re ngu sara ni hpe, nanhte nye ga ma rai ngu ngu, sara ni hpe tsun da da re rai nga. Tsun mayu gaw, machye machyang hte shakut yang gaw, dang di gaw n rai rai ngai. Rai timung, Karai Kasang chyeju hpe mu lu na hku bai la yang gaw, a, lani mi gaw byin na re, ngu hku bai nhtang myit la, na myit shadik la hku rai nga. Yang hpungtau jawa zau law law tsun sai, shan nau ni hta kashu kasha lu ai lam tsun dan ai, numsha n lawm ai, jahtum ai, myit mung n myit na re, akyu hpyi ai, akyu hpyi ai. Anhte Hkristan ni gaw, hpyi timung yawng n kam ai gaw i, kaga naw galaw gaw, i, la ni lang ai gaw, n jum n yu le i ma hkum ten, bawlung ni yawng htawng kabai kaw n ni, kawa ni hpe yawng bawlung sa htawng shangun, i, num hte seng ai baw chyu yu i, dai hku rai yang lu ai nga anhte kaw mung na le, anu wa ni hte grai bung ai gaw ndai anu wa ni, i, kai kyu hpyi hpyi e num na lu na matu, kyu hpyi gawk de, kahtan she kanu nu asa taw hkat, num rai chyu mari, num sumla chyu shaka, i, yuk shin yu yang pyi gaw, minta hkawng lawm ai n yu ra nga, mintami ayan law ai i, nanhte yu rai jang, kaja hpang a byin wa ai yaw, tsun mayu gaw Karai Kasang lajang ai hte anhte myit ai wa byin ai shaloi na Karai Kasang hpe chyeju dum dum wa le i? Lama ndai la tarap kyu hpyi na la rai yang gaw i, kai anhte hpungtau jawa yan nu ni hpe kai sa shadum ra na hku rai nga. A, Karai Kasang lajang ai gaw maga ai re ngu i? Ya, Karai Kasang lajang ai hte shanhte myit a wa bung jang gaw, kai shakawn wa hkawm masat na nga ngai a re. Kabu wa ndai hku byin ai, kabu ngu Karai Kasang chyeju hpe wa mu ai. Dai majaw, anhte Hkristan ni sak hkrung lam hta, byin wa ai yawng hpe Karai Kasang lajang ai hku chye yu yang gaw, kabu ai gaw ten law ai. Ngai myit ai ndai hku, Karai Kasang myit ai hkra hku, dai shaloi sa ka-un ai i? A, ka-un, ka-un hpa gaw dai kaw na hpung hpang re. Dai mai stand n nga na, chyum laika gaw, gara hkum hpaw taw. Shaman yang mung hpawng hte nan shaman mayu yu re ra nga. Ashe, chyum laika masum lata da, ningpawt ninghpang 1 kaji 28, na yu sai hkrai tim bai madat ga. Karai Kasang gaw shan hpe shaman ya nna, Karai Kasang shan hpe tsun mu ai gaw, nan kashu kasha shaprat nna mayat maya wa mu, ga ting hpe jahpring nna dai hpe up nga lu mu, nammukdara hta rawng ai nga ni a ntsa e mung, lamu kata na ntsa malen e pyen ai u ni a ntsa e mung, ga ntsa e nhtoi nsa rawng ai shamu shamawt chye baw mahkra ntsa e mung a up nga mu. Adam yan Ewa hpe hpan ai shaloi hpan ngut ai hpang, shan hpe yawng ap ai lam dai kaw mu ai. Hpung sara ni kalang lang ndai hti yang de, npu de up na de n hti ai, nan hkungran na ma shangai mu, nga jang i ram ma ning dai na ra ra nga, dai kaw tawn tawn re. A matut hti na re, ngai matut hti yawng i, hka kata na nga ni ntsa malen na u ni kawng hkan na, u matu yawng hpe up na matu Karai Kasang lit jaw ai. Dai majaw, anhte nkau mi gaw ma shangai da na, ma hpe pyi n up ai i, kadwi ni hpe ap kau kau re. Anu wa ning dai hku rai nga, moi, ma kam jaw kalang ta Karai Kasang hpe ap kau ai shangai hte, ma kam n nga, ma naw gaw shangai hte, shata 10 sha re yang, du hpawng hte taw kadwi ni wa sa kau. An n up ai le, shangai ha shangai. Chyum laika ngut hkra n hti le, shaprat u nga na i shakut ai le, shaprat, ap kau shaprat. Ma la kaw na gaw loi chye na sai, up nga mu nga majaw, ma la shangai up. Ma kaw shangai up. Ya, Jawa Zau ning dai hku rai nga, gam naw up, ya ma kaw bai up. Nu gaw ngai htet ai i, ma law wa sai, hpung di grai kyin na, grai chye na le, dai majaw, ma hpe shakut na tsawra mu yaw nga, ndai wa dai ni lu hkra matsing ai i, ndai kyin jang lu tsawra ai gaw, i, rai hkrut ni wa tsawm tsai hkra n di ya, dai hku byin wa, dai majaw ma hpe tsawra mu, ndai Karai Kasang gaw, Adam yan Ewa hpe hpan ai aten kaw na lit jaw ai, dai majaw anhte yawng lit lu ai. Dinghku de ni lit lu ai, shangai na lit lu ai, bau na lit lu ai, dinghku hpe sha n rai, shingra tara yawng hpe yu gawn lajang na lit lu ai, sun galaw na lit lu ai, du sat du myeng ni hpe gawn na lit lu ai, yawng lit lu ai, ma ni shi shi lit lu ai, mi lit labik gun sat ai, nang sen san hkrap ra shi gaw i jahtau, shi gaw hkrap na lit. Na jahtau, kalang lang ngai, kalang lang ngai malawng maga, dai taw le ma jaw na shaman yang gaw le mung hkrap ai ma. Mi gara hku rai kun le, sara an hkawng yin rai na, le jau mat ai shi, gara den jahtau na tsawm n chye. Le hkrum bai chyam yu ga, dai hku i lit, ma hkrap, ma gaw n hkrap jang i, moi lum na nau hkrap na pawt, kanang na hkrap ra ai nga bai n-gun jaw i, hkrap jang ndai, hpara asak kaba da, kaba jang she, kaw ya chye mahkawn i, sara ma ban seng jan ni lata na rai nga i, kaw ya mahkawn na matu, asak hkrap, kalang lang mahti jahkrap di ra i, kalang lang kawa ni dai gaw amyat htup ra yaw, kawn ba jang mahti ra i, sara hte hkrap ra da na i. Rai jang, hang ka asu dawng mung byin ai da, dai gaw rai sai. Nang ndai bat de gaw, kavut vut re gaw, ndai asak gade kaja kun nga chyam ai re da i, kaba wa ting. I a lu gaw jang asak rai nawng ai. Dai majaw she, nang hkan na ni dai nsi wa gaw i, bai chyi, bai chyi re gaw, dai na na dai gaw hkum byin lu me. Fu nga hte si na gaw i, dai majaw yawng lit lu ai. Karai Kasang jaw da lit hpe gun hpai let, Karai Kasang lajang ai lam hpe chye jang, asak hkrung pyaw gaw, ma ni mung ga shanhte lit, kasup na lit nga ai, gumhtawn hkawm na lit nga ai, shat wa hpyi sha chye lit nga ai, nkau mi gaw n hpyi sha i dung chyu dung nga, jaw chyu wa jaw, kaba wa tim n chye hpyi, dan re ni mung nga ai, shanhte lit gun ra, dai majaw jang hte hte mai lang ai ni nga ai. Yawhan 15 kaji 5 hte 7 hti na. Yawhan 15 kaji 5 hte 7. Tsabyi ru, ngai gaw tsabyi ru madung rai nga nngai, nanhte gaw lakung lakying ni rai nga myit dai. Ngai hta noi nga nna, ngai mung dai wa hta noi nga ai rai yang gaw, dai wa gaw asi law law si wa lu ai, kaning rai nme law, ngai hte hka jang, nanhte hpa mung n galaw lu myit dai. Nanhte ngai hta noi nga nna, nye ga mung nanhte hta noi nga ai rai yang gaw, nanhte hpa hpyi mayu yang hpyi mu, hpyi ai hte maren, nanhte madat ya na ra ai. Karai Kasang jaw ai chyeju law law kaw alak mi shai ai gaw, mi hti sai, kana nsi nai si shabrai zawn re ai kashu kasha shaman ya ngu ai, dai rai sai. Dai majaw mi tsun lai wa sai zawn, tinang hpe jaw ai kasha ni hpe sharin n mai malap ai hpe anhte dum ra ai. Kalang lang hpung hpung li kyin ai majaw, Jawa Zau ngai hte nau n san na re, kasha ni hte nau n san na re. Ngai hpe nau n san na, chyum na jan hte n na i, kanu gala. Tsun ai noi ai gaw, majaw hpun kaw hkan noi taw zawn noi ai n re. Yawhan ahkyak nang gaw lahkawng tsun ai. Madu Yesu sat kau hkrum na shaloi, ga shaka lusha sha na matu, sape ni hpe htet dat jaw sha kau da. Dai majaw anhte bat shagu ga, shata shagu ga shaka lusha sha taw nga, poi daw sha taw nga. Dai gaw Madu Yesu kaw noi rai sai. Ya, hkyen yen hkrit mung ya gade n na jang, hkalup hkam la na, ga shaka lusha sha de rai wa na, rai gaw Madu Yesu kaw woi noi langai mi sai. Langai mi gaw Madu Yesu htet ai, nanhte shada da tsawra na matu htet ai. Madu Yesu htet ai hte maren, shada da tsawra lu jang, Karai Kasang kaw woi noi ai rai sai. Nlin byin ai. Dai majaw, gara hku naw shakut na shawng ma akyu hpyi ra. Ya, hpyi da ma lu sai majaw, ndai hpe bau mat wa shaloi, grai pyaw ai ten nga na, grai yak ai ten nga na, myit ru ai ten nga na, ndai zawn re ai ten hta, hkam jan lu na chyeju, Karai Kasang kaw hpyi la na shaning dai ni re. Ma hpe Karai Kasang sharawng awng ai hku kaja dik htum hku chye woi awn na nyan hpaji hpyi la na mung dai ni rai sai. Kalang lang gaw, grai hkrat hku hku sharin ga ngut timung, n byin hkraw lai i, an nung wa ning ma yan nau ni hpe sharin ai. Ngai gaw, htai ga grai chye sai ngu sharin nga, n re sharin taw taw re, kan ban yawng bai byin, i, ting htang byin ai, dai majaw anhte gaw, madu lashi ni gaw kyu hpyi nga lai i, hkaw bawm bawm, hkaw ying, hkaw zung nau galu ai majaw, hkunggup sha wa kyu hpyi, jum dan shi awng na hku kyu hpyi taw nga i. N ting n htang chye byin ai. Dai majaw anhte Karai Kasang gaw galai mung, sara ni mung tara hkaw na mahkra hkrit kyu hku hpyi taw. Gaja wa Karai Kasang tsun yu hpe, lu tsun na bai jai lam rit i, madu tai ni mung manam ni myit pyaw hkra lu hkalum na matu hpyi ra. Anhte manam sa tai ni manam chye tai na hku i. Hkyen lajang da malu masha ni kabu gara sha ya n kau, dai mai sha ma, kabu gara sha ya, chyeju gaw dai gaw hkan ai. Yaw, dai na, Karai Kasang mauhpa chyeju hpe mu lu na ahkaw ahkang, nkau jawa tsau, dum nta hkut na kalang bai mu sai majaw, anhte Karai Kasang chyeju hpe kalang bai, tinang tinang mung bai myit yu na ahkaw ahkang lu ai. Ya, ndai aten e anhte nawku hpung hku lajang da ai, dai taw lai mat hpe, akyu hpyi hpa na re. San wa ni matsat ai. Ya anhte WCC ni gaw Karai Kasang a masha, Karai Kasang a kasha ni ngu gaw jahpan langai gaw shang sai hku na myit dik myit hkut hte hkap la na lam nga ai ngu tsun hkawm ai. Dai hte maren dai na, ndai Esther Nang Seng San mung, Wunpawng Hkristan nawku hpung a, Karai Kasang a nawku hpung a hpung masha langai hku rai sai lam masat la mu rai sai. Anhte nawku hpung ni hku nna galoi mung, Gauri Esther Nang Seng San a ra ai lam hta akyu hpyi karum dang di dang dep ai ram kawan katsan re lam ni galaw na lit anhte lu ga ai. Dai hte maren, Nang Seng San mung, Esther Nang Seng San mung, nawku hpung hte n daw n hka ai sha galoi mung, Karai Kasang hte, nawku hpung hte matut mahkai, galoi mung kanawn mazum nga na lit mung nga ai hpe kanu yan kawa ya kaw na sharin mat na matu mung lit tsang mayu ai. Bai nna, ndai dai taw lai mat hpe ra ai hta hkan nna jai lang na ahkaw ahkang mung anhte jaw da chyalu re. Karai Kasang nan hpe shaman ya ai, kashu kasha masum kaw nna Esther Nang Seng San grau nna Karai Kasang ra agu Madu Yesu Hkristu hta mara shaman ya nna, shi a asak hkrung lam hta Karai Kasang hte n daw n hka, hkum tsup ai ma byin tai lu na matu, anhte nawku hpung yaw re, dai majaw ndai aten e kalang mi bai akyu hpyi let dai taw lai mat na re. Hpan da Madu Karai Kasang e, shinggyim la hte num hpe hpan ai shaloi, rau nga let kashu kasha shangai shaprat na lit mung ap da ai. Shangai shaprat ai kashu kasha ni hpe bau maka, tsawra myit madun na mung nang wa lit ap da ai. Dai hte maren, hpungtau Jawa Zau hte jan Htu San yan hpe shaman ya ai kasha, shayi sha, Gauri Esther Nang Seng San hpe Karai Kasang jaw ya sai majaw, shan nu wa ni kabu chyeju dum nga ma ai. Ma galu kaba chye chyang kawng hpan myit su wa na matu, kanu yan kawa sharin achyin ai shaloi, mungga hte maren sharin achyin chye ai ahkaw ahkang machye machyang, tsawra lu ai tsawra myit mung Karai Kasang shaman ya rit. Ma mung ya ndai aten kaw na galu kaba mat wa aten hta, kanu kawa hpe kabu shangun lu ai, laika hpaji chye chyang ai, mungga chye ai, Karai Kasang hpe chye ai shayi sha byin tai lu na matu nang wa hkap la na shaman ya rit. Akyu hpyi yang n hkum n tsup ai, rai timung, ma ni hpe tsawra ai, anhte hpe hkye la hkrang la ai Madu Yesu Hkristu mying hta akyu hpyi ga ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Yehowa Gauri Esta Nang Seng San a ntsa e shaman ya nna bau sin nga u ga. Yehowa Gauri Esta Nang Seng San hpe shi a myi man nhtoi jahtoi nna matsan dum nga u ga. Yehowa, shayi sha Gauri Esta Nang Seng San hpe mada mara nna tut nawng e ngwipyaw shangun nga u ga law. Amen. Karai Kasang a mungga hpe e, anhte hpe dawn tsun shalai ya ai, anhte hpung up wa hpe e, grai chyeju dum sai hku re, matut nna, shana ra ai lam ni hpe shana nna shawa ten, gan la na aten re. Yet, tau kabu na, kyu hpyi ra lam langai malap gaw. Dai gaw, nye kasha hpe sha grau nna, madung tsun ai, ngai hkrak nga nngai, dai ni ngai, shangai jahpoi hku nna, kyu hpyi la mayu rai nga, dai hte mahtawng ya lai sai. Ngai mung, ngai nan nhtoi hte ni dik ai hku nna, hkrak nga shata hkawng 18 ya shani lai, ngai gaw 20 ya, dai ni 22 ya, ndai 6 ya hkying ai rai nga. 6 ya hkrai hkying yang, 6 ya n man hkaw na dai ni wa a. Dai majaw ngai na shangai nhtoi. Rai timung, asak gaw grai law wa re majaw, gade re gaw grai n tsun na re, grai law wa sai. 40 ning, 45 hpring, 42 de rai wa sai. Dai re majaw, ndai ning du hkra, Karai Kasang lam woi awn ya, machyi makaw ai, tui tu re ngu, tinang myit hta hkam la nna na re. Rai tim, tsi sara gun bai atsawm shek yang gaw, bai n re, nang na tui tu n re law, nga na. N re nga yang mung, n re mat mat ai law, tui tu mung shi kai shi myit hta hkan na re tsam sai. Rai tim, dai gaw Karai Kasang a shaman chyeju re, anhte machyi nga ngu tinang myit ga tim, shi hkrai shi galoi ten mai mat wa n chye, Karai Kasang a magam bungli hpe gwi gwi aten ap, aten ap nawng nna, gun hpai nna, machyi pyi malap kau kau re. I, anhte ngai nang gaw kawngsi ningbaw tai shaloi, i, tai wa ai shaloi, ngai gaw ndai gaw tambya ntsin, galoi mung tsi rai na, gaw byin na kun ngu, masum ning gaw lai wa na kun ngu, kai ya, lai wa magang, mai magang, lai wa magang, mai magang rai taw nga. Dai majaw ndai Karai Kasang a shaman chyeju, Karai Kasang a lit hku na a majaw mung rai na re, dai ngai na, shangai nhtawt mung wa ladaw hkum ai re majaw, dai lam akyu hpyi ya rit, dai na, langai mi, dai ni awa hpe n mu na re, awa nga ai, rai tim baw shang taw ai. Ya htaw ra sha gawk htaw ram ga de, shi hkrai ya dung taw nga, kadai sa shakram yang pyi hkum shakram, hkum shakram, baw kap na nga, baw kap taw nga. Dai re majaw, ndai gaw masha uhpung htawng gaw, yang hpring baw shakap ya na nga na, n shang dung ai re. Dai re majaw shi na, ndai machyi makaw hkrum ai ndai baw hpe ma, mai tsai wa lu na matu ma kyu hpyi ya rit. Dai na, malu masha lam lahkawng shajin da ga ai. Nye nu gaw amyu hkawng masum sha n chye daw ai. Dai majaw grai law hkra, anhte nkau mi gaw amyu masum hta lai yang gaw, chying mung n chye mat sai, lau law na, gara mu re, gara mu re n chye rai timung, anu a amyu matsat ram jahku ram rai sam ai. Shi pyi re nga ya teng tsun ai. Dai re majaw, anhte yawng jawm lata sha ga, rai timung, gangwi ngwi sha ga yaw, shan chyu gaw gangwi sha ban re, i dai na tup chyu na, rai tim, tin ai ni gaw loi mi sha la nna, wa tim mai, rai tim, anhte n tin ai ni gaw gangwi shaga let, taw ngai nye manang ni ma, ndai kaw na poi shaloi hte sa na wa, gangwi hkru shaga jai ga nga, dan de sa wa. Dai re majaw, anhte shani shagu na, galaw hkawm sa magam bungli hta hkum hkat na aten yak ai. I, dai re majaw, dai na gaw sha ngut hte luwan wa hpan n re sha i, dai ni 6 ya shana re ma ni mung kalang lang hte hkrum ai, kasup nga u ga, i, namsi ni, hkra ni, law law, shanhte sha hpa ni mung, anhte ma ni na lusha ni mung, anhte shajin da dai majaw, sha ngut ai hpang n tin wa ai sha i, rai tim, laga bungli law galaw ra ni gaw wa, yaw, anhte hpang n ngu ai, rai tim, n ra ai ni, rau ang ai ni gaw, anhte hkrum shaga, gangwi sha wa ga, lusha hpe ma hkru hkra sha, dai na, wa ma, dai ju ai hpan gaw, sha nga let i, sa nga let, gaumwi gaumwi la mat wa na, tsawra maga de tawn da ya dai majaw, sa la sha kahtet kamawt rai na, sa la sha ga ngu nna, yawng hpe ndai lusha hte seng na ma, kyu law, hpyi jat mayu ai lam hte seng na ma, ndai ram mi shana jat mayu re, chyeju kaba sai. Grai chyeju kaba sai hku re, ya anhte sara Kam Win kaw nna e, hpungtau Jau Wa Zau a shangai ladu hkrum ai chyeju shakawn hte, chyinghkai kawa waw machyi nga ai, dai a matu mung, mai sai wa lu na matu hte, malu masha lajang hta lam nga ai, dai malu masha hpa masum hte rai nna, Karai Kasang kaw akyu hpyi bawng ya rit. Anhte akyu hpyi na ga. Hpan da Madu Wa Karai Kasang e, dai na ma dai taw lamat la ai akyu hpyi hpawng hta e Wa Karai Kasang nang lawm ya nna, yawng hpe myit tsin myit sa ai chyeju jaw ya ai majaw, Wa hpe chyeju dum ai. Wa Karai Kasang e, nang kaw matut na akyu hpyi mayu ai. Dai ma a kawa rai nga ai hpungtau Jau Wa Zau, shi mung Wa Karai Kasang nang hpe e chyeju shakawn ai lam nga ai re. Wa Karai Kasang shi hpe laning hte laning asak jaw ya ai hte maren, shi mung ya lai wa sai lahkawng ya laman hta e shi a asak 41 ning hpring ai Wa Karai Kasang nang hpe chyeju shakawn nga ai re. Wa Karai Kasang e, hpungtau Jau Wa Zau, shi shani shagu shada laning, Wa Karai Kasang bau sin ai npu e, yak rai hkrak ai hkrum timung, machyi makaw hkrum timung, tawn lai lu ai chyeju Wa Karai Kasang jaw ya nna, dai ni na aten hta e, ning rai, shi a asak 41 ning hpring hkra Wa Karai Kasang kaw na, ngwipyaw hkam kaja ai chyeju jaw nna, ya dinghku hte ma ni hte ning rai alum ala, shi hpe Wa Karai Kasang bau sin nga ai majaw, Wa hpe chyeju dum ai. Matut na, hpungtau Jau Wa Zau, shi a shawng lam, Wa Karai Kasang bau sin makawp maga ya rit. Ya nang kaw e, akyu hpyi ai hpawng kaw sa lawm ai ni, masha law law a man e shi sakse hkam nga ai re. Wa Karai Kasang na magam bungli lam hta mung, gun hpai ai majaw, hkam kaja lam mung kau nna, hkam kaja ai chyeju shi hkam la ai lam ni mung sakse hkam nga ai. Rai majaw, Wa Karai Kasang e, nang wa magam bungli lam hta mung, ya kaw na shawng lam mung kau nna shi gun hpai u ga, anhte WCC nawku hpung hta mung kau nna woi awn sa wa u ga, Wa Karai Kasang shi hpe matut nna jai lang ya rit, hkam kaja ai chyeju matut nna jaw ya rit, shi a dum nta masha ni hpe atsawm sha woi awn lu ai magam masham lam hta e ngang ngang tsap ai hpungtau rai u ga, rai majaw, hpungtau Jau Wa Zau a ntsa e, Wa Karai Kasang shaman ya rit, hkam kaja ai chyeju jaw ya rit, shi a dum nta masha ni yawng a ntsa e mung, Wa Karai Kasang kaw na shaman chyeju jaw ya rit. Rai timung, Wa Karai Kasang e, nang shi hpe e mai sai lu ai chyeju jaw ya rit, dai waw shang ai, dai kaw nna mai wa ai maga de Wa Karai Kasang shamai shatsai ya rit, machyi makaw n hkrum u ga, hkam kaja ai chyeju jaw ya rit, asak kaba sai rai timung, shi a kasha ni, kanam ni, kashu ni, shumshi ni, yawng hpe Wa Karai Kasang nang kaw na shaman ga ni tsun ya hpyi ya na matu sha, hkam kaja ai chyeju jaw ya rit. Chyeju kaba sai Wa e, dai sha n-ga, dai na. Wa, Madu Yesu Hkristu a akyu ara, Wa Karai Kasang a tsawra n-gaw n-goi ai myit, Chyoi pra ai Wenyi a hkungga matsun ai shakawn myit gaw, ndai shara hta sa du sa dung sa hpawng sa de ai, nang Wa a shayi shadang sha ni yawng a ntsa, ya kaw nna prat dingsa nga nga ga law. Amen.